Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning March shata 11, lamu kap shata, hkru ta, shata si, 4 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Laiza muklum katsa shanu ai mung shawa yawng wan sadi maja lam hpe hkan sa na lam, March shata 11 ya shani wan sat dap kaw nna ntau ja ai lam nga ai re. Ginhtawng aten du shang nga sai hte maren, wan lang ai lam hpe grau nna sadi sahka na lam, tinang dum nta makau grup yin san seng ra na lam, myiprap wan, waya sumri dingsa ni galai na lam, gas hte shadu sha ai hta sadi sahka nga ra ai, wan hkru manghkang byin wa jang, wan sat rung hte aten dep shana ra ai lam hpe, wan sat dap du kawn ya na zawn tsun ai re. Wan sat dap hpe 2006 ning February praw 18 ya shani hpaw hpang wa ai rai nna, ya ten masha n-gun marai 15 hte magam bungli ni hpe shachyen shaja nga ai rung langai re. Sinna Dingda Ginwang Ginjaw, KIA masat matsat dap ba, Dung 5 ginra kaw March shata 10 ya shana maga, hkying 3 manit 40 grup yin aten hta, Dada U kawn rawt lung wa ai jet fighter masum hte nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Nat Hkuk mare hte Bujawng mare lapran, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai sha n-ga, Sit Commission dap gaw nbungli bawm hte rau machine gun ni mung wa gap kau da ai lam nga ai re. Nbungli bawm a majaw mung masha ni a zakli nkau hten za mat ai lam nga ai hte, mung shawa hkra hkala ai lam nga n nga hten za jahpan ni hpe gaw matut sagawn nga ding yang re lam, shi sawk Zolat shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra katsa myiprap wan atsawm n lu ai shata lahkawng jan re sai majaw, mung shawa ni yak hkak nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta mung, myiprap wan hpe atsawm n lu ai rai tim, dai ning 2026 ning kaw nna grau sawng wa ai re. Masum mali ya du hkra wan n sa ai ten ni law nna, sa ai ten hta mung hkying hkum 3 n hpring ai sha sa ai re hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Wan sa ai ten hta n sa ai ten gaw grau law ai majaw, myiprap wan hpe jai lang na, kanbau bungli galaw ai ni hte jawng ma ni laika hti ai lam ni hta mung yak hkak nga ai re. Mung shawa ni nga ai lawk ni de wan n lu yak hkak ai lam ni nga tim, Sit Commission rung shara ni hte Sit Commission wunhtan ni nga ai shara hkan gaw aten hpring wan jaw ai lam nga ai nga nna mung matut tsun ai. Buga wan rung kaw nna gaw ya na zawn myiprap wan atsawm n lu jaw wa ai lam gaw, jahpwi hka wan jak rung kaw nna wan lu shapraw ai madang yawm wa ai majaw mung re nga nna tsun ai lam nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.